Pagpapaiso Bombo Cristal dito'y pagilian nga Estados Unidos ket saan laeng nga Filipina ti natiliwen may panggep iti may pagarup nga maanomalya nga panagkolektar dati kwarta manipod iti Medicare. Ti Medicare ngamin Bombo Cristal ket may isang dati health insurance ti digiti para nataengan. Ano kung magtrabaho ka dito Amerika ket into nag-retire ka, dayto iti agbalin nga health insurance mo. So, dito nga health insurance, ket iso ti agbaybayad, karigitay nataengan nga, da karigiti pagaywanan, ken kasama chen, digiti maaywanan, nga adda iti ruwar ti facility. Ket dito naaramid, iti maysang Filipina nga taga Cagayan hangko pay unay nabasa daytoy ngem itay nabriefingan nak maipanggep iti daytoy ngamin na Bombo Lawag ket diti ngamin Amerika aya kasla ko maditi pagububraak may isang facility daytoy ket makitkitak no kwa nga digiti empleyado iti pagububra ka facility ket adda dito ibagbagada nga double check. Ket nga sawon nga before nga bilingan dati Medicare kitaen da no nagsubra dito ibilda when no saan no nagsubra kurehiren da ikurehir da kasangwanan nga ipatulod dati billing. And then no ti kumpanya ket nagsubra ti kinubrar na masapol nga isublim. Iti gobyerno kasdya iti patakaran iti may isang facility diti Amerika Bombo Lawag. Haamo nga mabalin nga rete tagikwa and de kwarta. So mabalin nga rete nga Filipina ket bakahan na kami nga insubsubli lagi in overcharges na iso nga nagbalin nga kastoy. So kasdya iti pasamak. So in short, maiparit ti agswitik may panggap ti kwarta ditoy Amerika tano agswitik ka ma-introuble ka kasla ko makanyak agpadalusak tingipen. Example lang ha, in last year na ti insurance ko ket na dental clinic nga nagpadalusak ket nasubraan da iti kinubrar. Itatan ti inaramid da insurance dati klinika habang adaldalusan da tingipen ko iti uneg ti every 6 months haandak nga kinubkubrar takayat da nga consumer amin da na overcharge da kanyak. So kasdya iti pakaalaan no kaday jay ket no dumi isubli jay kwarta dakkel nga basol iti gobyerno diti Amerika. Bombo Lawag. Okay, so posible Sir Manny nga kasdya iti napasama ka wano inaramid detoy may isang Filipina kasano nga ta Sir Manny kasi mabot deto yun iti bilyon di ka di nabayagan sir nga aramidon na detoy. Saan ko nga among diti kami Amerika aya at darigitay nurses nga ilog Pilipino nga gaputa naumada siguro nga agububra iti hospital karigiti pagaywanan at darigitay nangi patakderen iti makunkunang healthcare services kasla kuma diti Hawaii. Mangipaktakder ka iti healthcare kasla kuma Manny Pascua Healthcare. Mangalaka ti adu nga trabahador mo. Digiti trabahador mo, mapanda iti balay-balay. Digiti trabahador isudat mangdanon karigitay babakit kadalalakay nga masapul na titulong. And then, ni agency, bilan nalatamit di insurance ni insurance bayadan ng tulatamit isunan, Jaka mo no anati negosyo dahiti nga nurse iso nga napintas ti kasto nga pagsapulan diti Amerika ta talaga nga dakkel ti kwarta nga
maalam ngem annadam daytoy panagbil mo agsipod ta no bilam idaket adda wrong na masapul nga isublim di kwarta no di mo isubli aket mabalin nga isut pa ka isaklangam. Kasi jay ti ala na ditoy pagilian nga Estados Unidos. Okay, sir. So, ino iti pa nagbayad, wano dati maalam nga maramdama ha, makabomboy dito subyanan ni Sir Manny nga may pagarop pa nga ng luko iti mismo Medicare dagito ya po maibaybayad kinyana kadagitay papapanan na pag servisan naglalo dito'y kunanan to'y Sir Manny Mazariti Federal Prosecutor may pagarop nga dagitay target operasyon kat dagitay natataengan Sir Manny. Aha. So siguro digitoy ket digitoy nataengan ket ti ususarinda nga dati health insurance ket under Medicare. So kastoy ti nakaalaan na ta among ngamin ditoy Amerika bumbulawag ket digitoy dadakkel nga facility kun nakmanlaengen ay diya kamo no mano ti pagkubrar na. Ngem no sika ket ay wanan da ka kasla ko man tayo dakkel nga facility ti kubrar dan ket $15,000 iti kada bulan agre-range iti kasjay and then adamat dagitay agyan karigiti pagtaengan nga nabababa iti bayad da so hangko nga ammo no daytoy nga Filipina ket adda bukod na nga agency nga isu timang tultulong kadagiti nataengan ditoy Amerika ngem numan bilang pudno daytoy aket agbalin ko mga balag kadagitay Pilipino diti Amerika nga addaan iti healthcare services tapnon tanangan da dati panagbilda iti Medicare iti kasta ket saan da nga maipada iti daytoy nga napasamak iti may isang Filipina tatay kunak nga ruden diti Amerika no adda kwarta nga nakolektar mo ket nagsubra masapol nga isublim tasyak ket napadasak pay ket din ati naganan dati hospital no sobra ti ibayad mo isubli da di kwarta hanakasla dita Pilipinas nga tiltila adda pa nag kubkubrar da karigiti pasyente dito ket adda diti sursuruten da tunggal estado nga panang bill iti maysa nga pasyente wenno hospital no may panggap ti health insurance ti pagsasaritaan bumbulawag. As Sir Manny, Bombo Cristal Sir Manny. So kasano nga min ti proseso iti panagbayad no ka dagitay bill Sir Manny tapno kasta dagitay agnaod di tahaway anya ket saan dad pa nga maipada karatoy nga pasama Sir Manny. Naduma-duma kami dati ti amok lang isla ko mano dati pasyente ket napan iti maysa nga facility kahit nangasawan nga dati dakkel nga gasot ti pasyente na kada ito yung ka-facility, kasangwanan nga bilan dati Medicare, makitkitak no kwa diti pagubraak nga adda diti kunada nga double check. Kahit nangasawon, nga kasangwanan nga isenda dati bill iti Medicare, kitanda nga na imbag no adda dati maitutup, adda dati masapul nga ikatenda, wano nagsubraan na nga inbilda, tapnon saan nga saysayang ti trabaho no adda sobra nga nakubrar detay facility masapol nga obligado nga mangisubli iti Medicare haan mo nga mabalin nga detay tagikwaen tamay sa nga federal offense data at ti Medicare ket kuka ti federal government iti pagilian nga Estados Unidos sumasapol nga isublim hamo nga mabalin nga detay kukwakon gastuekon haan nga mabalin
isong daytoy Filipina nurse te kunakon haan nga nalawag kanyak no anya tinegosyo na ngem diti Amerika, diti Hawaii, at dadagitay nurses nga saandan nga kayat nga agubra iti makiinoras ti at dadagitay Filipino nga nang ipatakderen ti bukod da nga daytay healthcare services ket dito iti pakaalaan da iti rinibribo nga dolyar iti kada bulan, Bumbo Cristal. Ti matlaang Sir Manny kat safe matlaang. Anana? Ito yung matlaang kasla na ipatakder nga healthcare dagiti Pilipino kat safe matlaang. As safe dagitoy ngem ti problema dayjay ba asla ko daytoy dayjay panang bill mo dayjay insurance company. Masapol nga haan nga tiltilaad da deti kubkubrarem tano kas parigan inspeken da ket adda daytay nagsubraan dayjay kinubrar mo iti insurance aket masapol nga obligado ka nga mangisubli angem no ammom nga illegal daytay inaramid mo sa inalam de kwarta ket na mabalin talagang pagbaludan ti pagtungpalam no kutkuten da amin manipudpuon isong daytoy nga pasama ket nagbalin nga balag kadagiti duma nga daan ti negosyo diti Amerika nga Pilipino nga adda madi nga kinubrar da nagsubra ti kinubrar da masapol nga isubli da talaga basol dayta. Yes, one nga rod Sir Manny kat dati kano Filipina nurse nga paayan iti arrest warrant may pagarup nga pekpekeen na dagitay medical record. So posible ka di Sir Manny nga madokto dagitay medical record sa paman nga maitod kadagiti pasyente? Oo, ket dagiti kunada nga fraud. Dagiti talaga nga nakaalaan nan. No pinekem ta diti Amerika akat kwa. Ti maysa nga tao kasla kuma pag ti medical record daytay kasla kuma kanyak. Haan nga gapu ta kabagyak daytay adda ko makabsat ko adda dinutukak nga mabalin nga maka-access ti medical record ko. Dili da dumahaan nga mabalin. So uray mapangtay may nga kabsat mo no saan nga nailanad ijay nga maipalubos ka nga maikan iti access the medical record mo handa ka nga ikan tabasol dayjay. So daytoy inaramid ti nurse aket mabalin nga naaramid na taadamat yan digiti napaspasamak nga kakasta diti Amerika kada iti naglablabas Bombolawag. Oh, di ka di saan laeng kadagitoy laeng nga napasamak ka. Detoy Sir Manny no diket iti kalabas pay wenno iti napalpalabas nga tawtawon. Adda digiti kasunta nabasbasak may panggapay digiti dialysis adda digiti na arrestaren may panggap ti illegal nga panag-kolektar da manipod iti Medicare. So diti kaso ti Filipina ket may salaeng karigiti naruwayan nga siniputan ken inaksyonan ti Federal Bureau of Investigation ditoy Amerika Bombolawag. Yes, Sir Manny. Sir Manny, maudi nga sa ludsud ko, posible ka di pay nga maisubli dagitoy nga alleged nga na sobra nga panagbayad wenno na alaladan Sir Manny kadagitay paspasyente da? Dayta ti saan ko nga among no kastino ko angket jaka mo no konfiskaren na dagiti sansanikwam. Dagiti pang jaka mo no kasano nga babayadan da isublida dayti no ket pagbaludan ken masapol nga bayadan ti gobyerno. Kas deti mapasamak no sentensyaan na kati korte. Tada dagiti kakasto nga kaskaso mostly no ket mabalod iti jaka mo no manung atawen tapos ket dayjay nasentensyaan masapol nga bayadan na ti gobyerno kas jay ti alan no kwa digitoy may basar ka riti na basbasa ka nga napaspasama ken
dito'y Amerika Bumbalawag. Okay, maraming salamat, Sir Manny, nga no adday ti palaag mo nya kadagit padam nga Pilipino nga dadita Hawaii. Go ahead, sir. Aha, so timakunak dagiti pada nga Pilipino, aduti maguyugoy nga Pilipino nga mang sumrek iti negosyo may panggap iti care home, healthcare services. Ngem tekunakon masapol nga no agkubrar kayo ti kwarta iti insurance dahil laing maitutup laeng ti kubraren nyo hanyo nga subsubraan tapno awan ti tumaod nga problema.